Pilit talaga. Lakas talaga oh. Lakas ito. Sumubra lakas eh. Malapit na. Malapit na matapos to. Malapit na matapos na namin. Aming ginagawa namin. Kaunti na lang to. Hindi na lang lakas. Kaunti na lang, kaunti. Magkakaunti na lang to oh. Lalakas oh ngayon oh. Ilang buhati nito? 10. Lagpas raw, lagpas. Magdadala ng 10. Labing isa. Wala na, padir raw si padir oh. Padir si padir oh. Oh. Padir na. Matapos na to. Si padir, hagis na lang si padir oh. Ah! Ah! Hagis na lang, hagis. Okay. Hawakan. Hawakan natin to. Baka madali pa to. Teka pa? Tawa na. Asan? Tawa na. Ayun na. Eh, Baka masaktan ka pa eh. Okay. Ilan to? Dami yan konti oh. Tara marami yan oh. Akat na sa taas yan. Lakas talaga. Lapit na, laglag. Malaglag na to. Laglag na to. Tika tuhod.